Governu alerta ba sidadaun hotu atu labele ultrapasa fronteira ho ilegalmente. Governu liuhusi Ministru Interiór kontinua alerta ba komunidade sira atu kumpre regra sira ne'ebé iha, hodi labele ultrapasa fronteira ho ilegalmente. Ministru Interiór Francisco da Costa Guterres hato'o apelu ne'e relasiona ho sidadaun balu ne'ebé kontinua hakat liu fronteira hodi bá hala'o atividade arte marsiál iha NTT. Ita-nia arte marsiál sira kuandu sai, sira sai ilegál. Fila maka fila ilegál, tanba sira fila ho atributus oioin. Entaun sira la brani liuhusi be pontu, ita-nia pontu entrada ne'e mai. Tanba sira dehan katak mai pontu entrada kan, tama ita bele halo revista kan. Entaun nia tenke fila ilegál para hatama ninia atributu sira-ne'e. Ida-ne'e mak hodi ita kaer ne'e. Ne'e quer dizer, ita kuandu kaer ne'e quer dizer ke ita vijilante hela. Ita vijilante, quer dizer ke ita kontrolu di'ak ne'e mak sira la, ita kaer to'o 100 ne'e, quer dizer ke kontrolu di'ak. Se fosse kontrolu la di'ak ne'e sira mai hotu tiha ona. Mai hotu tiha ona, tau Facebook de'it, entaun ami mai tiha ona. Mas kala kontrolu di'ak ne'e mak sira ita konsege kaer to'o 100 ne'e. Quer dizer ke ita kontinua halo kontrolu, sira halo kontrolu sela. Prontu, ita segundu, dezafius ne'ebé mak ba ita fronteiras mak ne'e. Komunidade sira iha ne'ebá ne'e ita hela besik malu de'it. Ho de'it dala ruma ho lutu maka ita fahe malu. Ho estrada maka fahe malu. Fahe ho Indonézia estrada mota oan mak ita fahe malu. Lutu, buat sira ne'e mak dezafiu boot mak ida-ne'e. Dala ruma ita-nia komunidade ne'e aproveita ida be kalan boot ne'e bele haksoit liu tiha. Dala ruma aproveita lori karau bá, lori liu tiha ba sorin, ida-ne'e hotu ne'ebé. Tanba ne'e mak agora daudaun ita halo sosializasaun iha fronteira sira dehan husu para sira, komunidade sira ne'e tenke hatene para ajuda polísia para ita tenke trava be asoens ilegais sira-ne'e barbarak. Ne'e mak agora ita buka hela be sira-nia reforsu hotu, husi líderes komunitárius sira hotu. Foin lalais ne'e Unidade Patrullamentu Fronteira asegura membru grupu arte marsiais besik 100 iha fronteira, tanba hakat liu fronteira ho ilegalmente bá hala'o atividade arte marsiál nian iha Nusa Tenggara Timur. Fó hanoin fali katak antes ne'e liuhusi reuniaun Konsellu Ministru aprova ona projetu rezolusaun governu nian ne'ebé kontinua suspende ensinu aprendizajen no prátika arte marsiál to'o loron 31 fulan Dezembru tinan 2026. Desizaun ne'e kontinua rezolusaun governu númeru 45/2023, loron 10 fulan Novembru, ne'ebé prolonga ona tutuir malu liuhusi rezolusaun númeru 17/2024, loron 24 fulan Abríl, númeru 60/2024, loron 7 fulan Novembru, númeru 22/2025, loron 7 fulan Abríl, no númeru 77/2025, loron 17 fulan Dezembru. Ekipa kobertura, GMN.